i lleisia lleol, podlediad Prosiect Gwyddoniaeth Lleol. Fiona Mae'r ydw i a mae'n blesar cael eich arwain chi drwy'r podlediad yma sy'n dathlu lleisia lleol a llwyddiant lleol. Efo cefnogaeth rhaglen Arfor ac ysbrydoliaeth Prosiect Llwyddo'n Lleol, da ni yma i ddangos bod cyfleoedd cyffroes a dyfodol bywiog yn aros amdano chi yma yng Ngorllewin Cymru. Wan, yn ystod y gyfres, mi fydden ni'n cwrdd â phobl ysbrydoledig sy'n profi bod ffynnu yn eu cymunedau cynhenid yn bosib. O entrepreneuriaid i arloeswyr, mae gennym nhw gyd i stori i rannu a mae'n fraint cael nhw yma i'w hadrodd nhw. Rwan, yn y bennod yma, da ni'n mynd i fod yn siarad efo dwy o'r enw Helen a Tara o Mae'r Gwyddoniaeth Mawr. Edrych ymlaen yn arw iawn i gael clywed mwy am y fenter yna, sydd yn canolbwyntio ar wyddoniaeth, technoleg, peirianneg a mathemateg i bobl ifanc. A mi fydden ni hefyd yn trafod sut mae Elfen Gyrfaol Llwyddo'n Lleol wedi eu cefnogi nhw. Felly Tara a Helen, sut ydych chi? Ydych chi'n iawn? Iawn, diolch. Croeso ata ni. Da iawn. Felly, y Mae'r Gwyddoniaeth Mawr. Dwi'n iawn i ddweud, Helen, mae chdi di'r sylfaenydd. Ie, ma' ni. Felly, dydath ni chdi bach am i hanes o a sut os di fyny efo'r syniad yma ta? Ie, iawn. Fi wedi bod yn gweithio mewn labordy am yr 20 mlynedd diwethaf. A o'n i jyst eisiau rhywbeth wahanol, chymod, yn y swydd. Jyst rhywbeth i ysbrydoli fi, neu i cario ymlaen, chymod, i gweithio. Yn yr labordy, beth o'n i'n neud i trefnu wahanol pethau blant dod i'r urdd eisteddfod, chymod, yn y gwyddonle, o'n i'n datblygu syniadau fyna i mynd ar prifysgol fyna gyda wahanol pethau i plant real. A nes i mwynhau wneud hwnna yn gyfan gwbl. O'n i fel, allai falle wneud hwn fel swydd trwy'r amser. A o'n i jyst yn meddwl allai seto hwn lan ar ben fi hunan a dechrau'r cwmni bach fi ar ben fi hunan, bach o side hobble os chi eisiau pan o'n i'n gweithio llawn amser. Ond yn eitha gyflym, o'n i'n bach yn overwhelmed gyda'r maint o plant oedd eisiau dod, rhieni. Sy'n beth da. Ie. Rhieni yn gofyn, ydych chi'n dod fan hyn neu fan'na. Y peth pwysicach i fi amdano'r busnes yw, nes i tyfu lan yn Llandysil, y rhywle gwledig, a heddi, hwnna'n spel yn ôl nawr, a heddi, does dim llawer o opsiynau i'r plant neu pethau gwyddoniaeth yn llefydd gwledig. So, o'n i fel, wel, allai teithio i'r ardaloedd yna, o Ynys Môn reit lawr i Sir Benfro, a dod ar gwyddoniaeth i'r blant. A ie, oedd rhieni trwy'r amser, fi gweld bod chi ddim yn dod fan hyn, ond allwch chi dod fan hyn. So yn dechrau 2020 nes i penderfynu mynd hanner amser mewn gwaith llawn amser. A wrth gwrs mis Mawrth mae pawb yn gwybod beth digwyddodd pryd ni. So nes i aros mewn gwaith a dechrau nôl lan yn 2023 wedyn ni. A mae'r busnes wedi tyfu mor gymaint ers hynny. So mae wedi bod yn gret, really. Wel, llongyfarchiadau i chdi, achos mae cychwyn busnes fel yna, rhywbeth heriol, rhywbeth da ni wedi bod yn siarad amdano fo yma ar y podlediad. Felly, sut ys di ati wedyn i drio ffeindio chydig bach o gymorth, achos yn amlwg oedd y busnes yn lwyddiant ac isio tyfu a ffynnu. Felly, sut ys di ati wedyn i chwilio am y cymorth na ta? Ges i lot o gymorth o Ceredigion Council, achos oedd grantiau gael gyda nhw ar gyfer y llefydd Arfor. So i dechrau gyda, ges i bach o arian oddi wrth nhw oedd hwnna dechrau 2020 yn anffodus, ond oedd nhw mor ddau i fi, achos oedd e i talu am rhywun i dod i gweithio gyda fi, oedd e'n helpu talu gyda salary. A achos gan bod Covid wedi dod, oedd nhw wedi dweud, wel, os gyda chi equipment neu rhywbeth chi eisiau prynu pan chi'n dechrau unwaith eto. So oedd nhw'n really dda i fi i cael yr arian na, i just dod mewn â offer wahanol a offer bach mwy yn sophisticated. A nes i just eistedd arno hwnna wedyn nes bod i'n gallu dechrau unwaith eto. A wedyn, sut os di glwad am yr Elfen Gyrfaol wedyn drwy Llwyddo'n Lleol ta? Ie, o'n i'n rhan o'r rhaglen gyda Llwyddo'n Lleol fy hunan gyda'r busnes.
A wedyn wnaethon nhw dod ata i yn siarad dan o'r elfen yma. A oedd hwnna'n just mor perfect timing achos mae lot o amser, achos mae popeth drwy'r gyfrwng Saesneg a Gymraeg yn y busnes, a mae hwnna'n bwysig hefyd. A rhan fwyaf o amser yn cyfieithu popeth o'r Saesneg i'r Gymraeg, a wedon nhw allai ffindio rhywun i dod mewn i'r busnes i helpu drwy'r gyfrwng Cymraeg. Maen nhw'n goffod siarad Cymraeg, ifanc o'r ardal, a oedd hwnna'n just yn ffantastig i fi. A dyna, nes i cwrdd â Tara rhyw 6 mis cynni fi'n credu, neu 4 mis cynni. A unwaith wedodd Llwyddo'n Lleol bod yr arian cymorth yma i gael, o'n i'n gwybod yn union pwy allai dod ato i gofyn ydych chi eisiau gweithio gyda fi am bach o amser. So oedd e'n perfect timing, a mae'n bod mor bwysig i'r busnes yn hollol. A mae'r busnes wedi leoli yn Aberystwyth bod chi yn teithio. A wedyn Tara, ti ym Mhrifysgol Aberystwyth yn astudio, felly mae'r ddau wedi clymu yn berffaith i chdi. Ti'n gallu astudio, gweithio. Felly, dath ni chdi bach sut mae dy siwrna di wedi bod. A hefyd, sut ti'n gallu jyglo'r ddau? Achos allai ddysmygu bod y waith di yn y brifysgol yn cymryd lot o amser di. Mae o yn, fel yn y blwyddyn ola nawr, dwi'n gorffen dissertation fi, ar hyn o bryd dwi'n sgwennu lot, ond dwi'n lwcus cael Helen sy'n deall yn hollol, a mae un o'r gweithwyr arall sydd yn y tîm ni, oedd hi o'r un peth, nath hi cychwyn gweithio gyda Helen 2 mlynedd yn ôl tra bod hi'n gorffen yn y prifysgol hefyd, so mae Helen wedi bod trwyddo fo o'r blaen, mae hi'n gwybod dwi angen balanso'r ddwy, ond mae wedi bod yn absolutely great. Nes i actually cwrdd â Helen, o'n i'n gweithio yn Currys yn Aberystwyth, a nes i gwerthu laptop i Helen. A dyna sut nath ni cwrdd. A tra bod fi'n fel cymryd y manylion, nes i gofyn fel beth yw teitl ti, a nath Helen dweud doctor, ac o'n i fel, pa fath o doctor? Beth wyt ti'n doctor mewn? Oherwydd dwi'n dechrau gwyddoniaeth a dwi eisiau fel wneud PhD hefyd. A wedyn nath ni swapio e-bost, a dyna sut nath o digwydd. Diolch i'r drefn am Currys. Oedd o'n briliant, a oedd o'n lot mwy perthnasol i fi. So dwi wedi gweithio yn ystod y digri yr holl amser, ond i cael wneud rhywbeth am gwyddoniaeth tra bod yn astudio ecoleg, a fel mae o'n lot mwy perthnasol i be dwi eisiau wneud. A hefyd, cyn i fi cwrdd â Helen, o'n i wedi gwneud pethau gyda'r Eisteddfod a gyda fel Royal Welsh a pethau fel ni. So o'n i'n gwybod bod fi'n licio wneud gweithgareddau fel yna gyda plant. So oedd o'n fath o perffaith pan nath Helen dweud bod yr cyllid ma'r gael. O'n i just fel, I'll be there. A mae o'n bwysig, dwi'n gwybod bod hwnna'n rhan bwysig iawn i chi fel cwmni, pobl ifanc, trio hybu yr holl waith da chi'n ei wneud fel cwmni efo plant a phobl ifanc Cymru. Mae hwnna'n rhywbeth. Hwnna ydy'r cwmni mewn ffordd. Ydy. A o'n i'n gwybod bod Tara yn brifysgol, a fi wedi bod fyna, a fi wedi gorfod gweithio, a mae'n really bwysig bod y cyllid yma i gael, ond mae rhaid, fi wedi rhoi opportunities i Tara, falle wedi gwneud hebddo'r arian yma, ond mae'n bwysig bod hi'n datblygu hi hefyd ei hunan mewn wahanol pethau. Fi'n credu bod chi wedi gwneud pethau gyda fi bod hi falle byth wedi gwneud o'r blaen, neu falle byth yn mynd i wneud. Sy'n fath o dasga. Wel, just fel, mae'n anodd i fi fel public speaking, siarad o flaen lot o pobl, ond mae'n lot haws pan maen nhw'n pobl ifanc. Maen nhw'n briliant. Be bynnag chi'n dweud, maen nhw'n more excited, a maen nhw'n really licio o, a mae'n ffordd neis i fi fel cael mwy o hyder yn wneud pethau fel yna a trefnu pethau. A ni wedi bod o gwmpas yn pob man, fel ni'n dod lan i Llanfair Pwll wythnos nesaf, a ni wedi bod lawr i Sir Benfro, a mae wedi rhoi lot o cyfleoedd i ni fel gweithio fel tîm road trips o gwmpas y lle i wneud lot o gweithgoreddau wahanol. Lot o deithio. Felly, efo fo. A tyd, mae'n siŵr bod yna gymaint o fanteision o gael pobl ifanc sydd yn dysgu, neu pobl ifanc sydd yn y brifysgol yn rhan o'r cwmni. Mae'n siŵr bod hynny'n fantais mawr i chi? Odi, A yn yr past, fi wedi cael lot o bobl yn gweithio gyda fi, just dros y haf, achos dyna pryd mae'n really fysi gyda ni. A mae wastad pobl ifanc o'r brifysgol sy'n astudio yn aros yn Aberystwyth.
yn gofyn yn bach o waith a maen nhw'n astudio bioleg neu unrhyw beth yn y gwyddoniaeth. A mathematig wrth gwrs, unrhyw un o'r STEM subjects na. A maen nhw gyd eisiau jyst cael bach o profiad o mynd o gwmpas a jyst treial datblygu'r ffordd o siarad amdano gwyddoniaeth mewn ffordd mae plant yn gallu deall. A mae hwnna'n sgil really anodd a mae lot o pobl ddim yn gallu gwneud e. Ond yn y busnes ni'n datblygu pobl i siwt allwn ni siarad amdano gwyddoniaeth mewn ffordd hwylus a rhwydd i pobl a plant a oedolion hefyd, achos ambell waith ni'n gwneud pethau gyda rhieni hefyd a mae'n bwysig bod pawb yn gallu deall. So A'r Elfen Gyrfaol wedi bod yn ran anatod mwy na thebyg o'r cwmni chi. Lle, beth sydd nesaf ti'n meddwl i'r cwmni? Mae lot yn mynd ymlaen ar hyn o bryd, so un peth ni wedi gwneud yw datblygu fel grŵp mewn tîm. Ni wedi datblygu citiau gwyddoniaeth i wneud adre trwy'r gyfrwng Gymraeg. A dim byd fel na really o gwmpas y lle. Mae rhai Saesneg, mae'r Saesneg hefyd i gael gyda ni, ond yn y Cymraeg mae hwnna'n really bwysig. A y peth ffantastig amdano fe, mae 4 ohono ni yn gyd yn gwyddonwyr, ni gyd yn deall gwyddoniaeth, a ni'n dod ato fe gyda syniadau wahanol a cefnder wahanol hefyd. So mae'r kits ma wedi bod yn ffantastig, a mae Tara wedi bod yn really instrumental o helpu ni gyda'r cyfieithu. A yn y busnes fi, dim ond fi sy'n siarad Cymraeg, a mae'r pressure yna i wneud popeth gyda'r busnes, ac hefyd y cyfieithu sy'n cymryd amser. Ond mae'r Elfen Gyrfaol yma wedi gadael i fi dod a Tara mewn i just helpu gyda pethau fel hyn. A ni wedi bod yn edrych ar branding a pethau fel ni. Pethau dylen ni byth meddwl byddwn ni wedi gwneud. Ond mae'n rhan mor bwysig o gychwyn busnes, ydy? Ie, odi. Mae hwnna'n bod yn eitha ffyn, really. Pethau newydd i fi i wneud pethau fel na, fel gweithio, wneud bach o design hefyd, fel posteri a fel leaflets sy'n mynd allan i ysgolion a pethau fel na, fel dwi erioed i wneud unrhyw beth fel na o'r blaen, so mae wedi gweithio sgiliau fi ar-lein hefyd. O'n i'n meddwl bod fi'n deall cyfryngau cymdeithasol yn gret cyn i fi cychwyn actually trio redeg nhw. Ond so mae wedi bod yn profiad. A gobeithio bod hynny yn helpu di yn y maes ti'n astudio yma fyd. Felly dydath ni chdi bach am be wyt ti'n astudio ym Mhrifysgol Aberystwyth? So dwi'n astudio ecoleg a dwi'n ffocysu ar fath o freshwater ecology, afonydd, llynnoedd a pethau fel na. Fel mae dissertation fi yn edrych ar effaith land use ar llynnoedd, basically, yn Ceredigion. A dyna'r fath o gwaith dwi wedi bod yn wneud ers i fi cychwyn yn y Prifysgol. So effaith fel ffermio a pethau fel ni ar wahanol fel afonydd a llynnoedd a pethau fel ni. Difyr. A o'n i'n clywed bod chdi wedi cael mynd ar daith i America yn ddiweddar. Sydd ath i yna? Oedd o'n briliant. Nes i gael amser wych. Nes i cael cynnig wneud profiad gwaith yno rhyw fisoedd yn ôl. Ac o'n i'n meddwl bydd o ddim yn posib i fi budgeto ar gyfer rhywbeth fel yna. A nes i dweud wrth Helen bod fi wedi cael cynnig y profiad gwaith a nath Helen dweud bod gennym ni fel pot o cyllid ar gyfer hyfforddiant a os o'n i'n mynd i dysgu pethau oedd yn perthnasol i'r busnes, bydd o'n wych i fi gael fynd. A maen nhw hefyd yn busnes weddol newydd draw fyna. Oedd o jyst yn wych. So dwi wedi dysgu lot o pethau newydd a gobeithio bod modd i ni troi be dwi wedi dysgu mewn i gweithgareddau ar gyfer y plant yn ystod pethau fel y Royal Welsh. Ni wedi bod yn gwneud pethau fel yna'n diweddar, neu hyd yn oed falle kit gwyddoniaeth gartre, dyn ni ddim yn gwybod eto, ond gewn ni weld. So ni wedi bod yn dysgu lot, oedd o'n gwych. Oedd y trip yna dim ond ar gael achos yr Elfen Gyrfaol yna. Heb y cyllid yna, bydd Tara byth wedi mynd draw. A so mae hwnna wedi bod yn really... Mae'n gret i Tara a mae'n bwysig i fi bod unrhyw un sy'n gweithio gyda fi yn cael profiadau wahanol i helpu nhw tyfu yn gwaith nhw hefyd. A oedd y trip ma jyst yn rhy dda i beidio mynd. So oedd yn bwysig bod chi wedi cael y siawns na. So o'n i mor ddiolchgar i Llwyddo'n Lleol bod nhw wedi gadael bach o'r arian yma i Tara cael y profiad yna. Oedd hwnna'n briliant.
A to'r rhan mor bwysig o hynny ydy trio cadw pobl ifanc yng Ngorllewin Cymru. Achos mae'na cyn gymaint yn mynd dramor neu Lundan, ifanceinion. Felly beth sy'n yna yng Ngorllewin Cymru i gadw'r talant ifanc yma yn yn ardal neu ti'n meddwl? Ie, ma fe'n problem mawr i'r ardaloedd ni, achos mae siwg gymaint o pobl ddim yn deall beth sydd gyda ni ar y doorstep, chymod, a mae siwg gymaint o cwmnïau yn Ceredigion yn unig, heblaw lan chymod, y llefydd arall dros ledleg Gymru. I wneud gyda'r subject STEM, a yn Ceredigion mae yna 3 cwmni wahanol mawr sydd yn gweithio mewn yn yr busnes pharmaceuticals. A maen nhw'n enfawr, a does neb yn gwybod amdano nhw. A fi'n credu bod hwnna'n siom, really, bod y gwybodaeth na ddim mas fyna. A un o'r pethau dwi eisiau gwneud yw, career development, neu i mynd mewn i'r ysgolion uwchradd, i nhw deall, does dim rhaid i chi mynd i brifysgol, a symud ymlaen. Chi'n gallu dod nôl, chi'n gallu aros. Fi fy hunan, dwi byth wedi symud mas o Gymru. O'n i'n tyfu lan yn Llandysil, es i brifysgol yn Aberystwyth, yn Abertawe, a wedyn nôl i Aberystwyth. A dwi wedi cael employment, mae swydd fi wedi bod yn ffantastig am yr holl amser yna. Mae yna digon i gael, a mae'n just rhaid i bod y pobl ifanc yma yn gweld e. Os nag nhw'n gweld e, maen nhw ddim yn gwybod bod e fyna. So un o'r pethau dyn ni eisiau... Ni wedi siarad amdano falle wneud, ar y social media, i dechrau wneud fideos i dangos i pobl, dyma busnes A, B, C, a dyma beth maen nhw'n wneud, a dyma'r experience mae eisiau arnoch chi, dyma exam results mae eisiau arnoch chi. So fi'n credu mae hwnna mor bwysig i cael y gwybodaeth yna mas. A di cael y swydd yma wedi wneud i chdi illa feddwl ymhellach mlaen am y dyfodol? Sut fath o yrfa fysa chdi licio cael ym myd gwyddoniaeth? Wel, dwi wastad i gwybod dwi eisiau aros yn Cymru, a mae yna lot o swyddi wahanol, a dwi'n ffodus bod fi'n gwybod am y swyddi i gyd yma, ond tra bod fi'n ifanc, oedd gennym fi ddim syniad. Ond dwi'n cofio pan o'n i'n merch bach, nes i mynd o Ysgol Gymraeg Aberystwyth i Prifysgol Aberystwyth am wythnos gwyddoniaeth, a nes i cael diwrnod absolutely anhygoel, ac o'n i'n gwybod wedyn, o'n i'n gwybod bod fi eisiau gwneud gwyddoniaeth, specifically edrych ar fel wildlife conservation ecology. A fel, mae o jyst i bod yn briliant, ond nawr, trwy wneud y gwaith gyda Helen, fel dwi wedi rili mwynhau wneud fel gweithgareddau yma a mynd i lot o lefydd wahanol, ond dwi'n meddwl dwi wedi wneud cais am PhD, so fingers crossed gawn ni cario ymlaen gyda academia am bach mwy, a wedyn gawn ni weld. Ond dwi'n mynd hollol siŵr, ond dwi'n gwybod dwi eisiau aros yn lleol. Pob lwc efo'r PhD. Diolch. Croeso bob dim i chdi. Ond i bobl ifanc eraill sydd o bosib yn yr un sefyllfa chdi sydd yn astudio. So be fysa sa chdi'n ei ddeutha nhw os ydyn nhw eisiau chwilio am swyddi yn lleol? Be fysa, be sa chdi'n ei ddeutha nhw? Sa nhw'n yr un esgidiau chdi, ti'n meddwl? Just bod o'n mor prydferth fan hyn. Dwi'n methu meddwl am mynd unrhyw le arall. Dwi newydd prynu tŷ cyntaf fi yn Ceredigion, a dwi'n eisiau gadael. Dwi eisiau aros fan hyn am byth. Dyna be bydde fi'n dweud. Bydde fi'n dweud dwi'n eisiau mynd unman. Fel nes i cael fy ngeni yn Aber, dwi wedi byw yn Aber. Ond mae'r swyddi yma, just oherwydd maen nhw yn yr ardaloedd yma, mae dal modd i chi teithio, so allech chi gael swydd yn Aber, ond dal mynd ym mhobman fel fi'n mynd conferences, os ydych chi'n mynd mewn i gwyddoniaeth, mae modd mynd i conferences ar draws y byd. Ti wedi bod yn Thailand, dwi? Ie, so Thailand, America, mewn 2 wythnos dwi'n mynd i Finland. Wow. So mae o'n just briliant, mae modd dal trafeilio a gweld mwy o'r byd tra hefyd gweithio yn Arfor. Ac i rywun sydd yn meddwl cychwyn busnes ac wedi gweld yr Elfen Gyrfaol efo Llwyddo'n Lleol, beth sa chdi'n ei ddeutha nhw? Cer amdani. Ie, dyma'r... I dechrau gyda, o'n i fel beth fi'n neud, fi bach yn stupid, fi wedi gael y gwaith, guaranteed income a popeth fel ni. Ond does dim byd well na rhedeg busnes eich hunan mewn llefydd fel hyn, llefydd gwledig. A mae yna help mas fyna. Enghraifft, Elfen Gyrfaol, mae
pethau fel ni i gael, i helpu chi dechrau. O'n i ddim yn gwybod unrhyw beth amdano rhedeg busnes ar y dechrau, dim byd o gwbl. Ond mae siwr gymaint o wahanol grwpiau mas fyna, pobl sy'n rhedeg busnes eu hunan, maen nhw'n rhoi digon o helpu chi hefyd a gwybodaeth. A does dim byd yn stopio ni fan hyn i rhedeg busnes o gwbl. Mae yna really close-knit community i gael o pobl fel chi sydd yn rhedeg busnes wedi been there done that a gyda gwybodaeth amdano paid wneud na, treo hwn. Mae person na yn gallu helpu gyda hwnna. So just cer amdani. Cer amdani. Cer Dwi'n amdani, meddwl dyna, da ni angen ddysgu hyn i gyd, Ie. cerwch amdani. Mae wedi bod yn mor braf siarad efo'r ddwy na chi heddiw yma. Diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. Pob lwc efo y busnes, pob lwc efo'r holl deithio. Gobeithio fyddi di'n ei wneud. Ond hefyd wrth gwrs efo das y deithio di hefyd. Mae wedi bod mor braf yn siarad efo chi ac pob hwyl efo'r Elfen Gyrfaol gyrfaoedd dros y misoedd nesaf, blynyddoedd nesaf, gobeithio. Edrych ymlaen, gobeithio efo chi'n steddfod. Allan ei weld chdi bach o wyddoniaeth. Byddwn. Petrag wyddoniaeth efo yna, bryl. Ond diolch yn fawr iawn i chi'ch dwy am y sgwrs. Ac am fwy o fanylion am y busnes, sut ellaith rwy'n gysylltu efo chi? Ni dros yr social medias i gyd, a mae wefan gyda ni o enw'r thebigScienceproject.co.uk. Bryl. Diolch yn fawr iawn i chi de. Ac os ydych chi eisiau gwybod mwy am Llwyddo'n Lleol, cerwch draw i'r wefan Llwyddo'n Lleol 2050.cymru. Ac wrth gwrs, diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar y podlediad yma heddiw yma. Mae wedi bod yn fraint cael siarad efo'r ddwy ohonoch chi. A cofiwch adael adolygiad ac ymuno efo ni ar y cyfryngau cymdeithasol i rannu'ch meddyliau neu os oes gennych chi unrhyw gwestiynau. Ond tan tro nesaf, hwyl fawr, tara!